用马乌尼那那那维地当啊那玛南都叫库亚比萨萨达比西地那玛尤多的库尼乌里萨达比西嘎用马南都的库亚阿南乌巴比西地那尤吉尼玛南的库尼阿迪达哈伊尼玛那迪亚阿哈伊利亚威比欧阿提阿维格达南尤玛迪南尤多ဘုဟုဖြစ်ကြရာအဲ့ဒီတည်းမှာခုဆ iam ပို့ချပြီးတာဒီနံပါတ်1အုပ်စုဖြစ်ပါတယ်။ဒါလဲဆိုတော့ဟေဇာမေကံဝိပါဒီနန္ဒီနံယုတ်မာကုမီအဲ့ဒါလေးကိုပို့ချပြီးသွားပါပြီရှင်။အခုဆ iam ပို့ချမယ့်အုပ်စုကတော့နံပါတ်2အုပ်စုဖြစ်ပါတယ်။ဒါလဲပြန်ဖတ်ကြည့်အောင်။နန္နနဝိတေတံကနမ္မနံတို့6ခုရဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတည်းမှာပါဝင်တဲ့ပစ္စည်းတွေပူဇော်ကြည့်ရအောင်အနန္တရပစ္စည်းတမန္တန္တရပစ္စည်းနတ္တိပစ္စည်းဝိကတပစ္စည်းအာသေဝနာပစ္စည်းတံပယုတ်ကပစ္စည်းစုစုပေါင်းပနဲ့ပစ္စည်းလဲ6ပစ္စည်းဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ6ပစ္စည်းကတော့တဲ့နံကနေနံကိုကျေစုပြုမဲ့ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဟုတ်ကဲ့ပြန်အဲ့တော့ဆရာမတို့နန်ကနေနန်ကိုကျေးဇူးပြုမဲ့6ဖြစ်စီနောက်တစ်ခါပြန်ဆိုပါရှင်နန်နန်နဝိတေတံကနမ္မနန်တို့6ခုရာပါဝင်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုတစ်ခုချင်းစီပြောပြပါအနန္တရပစ္စည်းတမန္တရပစ္စည်းနတ္တိပစ္စည်းဝိကတပစ္စည်းအာပေဝနာပစ္စည်းတံပယုတ်ကပစ္စည်းဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့စုစုပေါင်း6ဖြစ်စီတိတိရပြီလားရှင်ရပြီဆိုရင်ဆ iam တို့ဒါလေးကိုခဏထားလိုက်နဲ့ထားပြီးတော့ဒီနေ့ဆ iam ပို့ပေးတဲ့ PDF ဖိုင်ထဲကစာမျက်နှာ18ဖြစ်ပါတယ်စာမျက်နှာ18စာမျက်နှာ18အားလုံးကြည့်မယ်နော်ဒီပါမိတ်ဆွေများအားလုံးကြည့်ပါမယ်စာမျက်နှာ18အားလုံးပူဇော်ပေးပါရှင်အနန္တရာပစ္စည်းနဲ့တမန္တရာပစ္စည်းအနန္တရာပစ္စည်းအချားမဲ့တစ်ဆက်တည်းအချားမရှိသဘောဖြင့်ကျေစုပြုတတ်သောတရားဥပမာစัจจမင်းနဲ့ရွာဆန်းတာကြီးနဲ့ရဥပမေယခြုံငိမ့်ပြီးနောက်ဖြစ်လာကြသောနန္တရာများအနန္တရာပစ္စည်းနဲ့တမန္တရာပစ္စည်းအတူတူပါပဲရှင်ဆရာမတွဲတင်မှာမို့လို့ဆက်လက်ပူဇော်ပေးပါရှင်အမန္တရာပစ္စည်းကောင်းစွာအချောင်းမဲ့တစ်ဆက်တည်းအချောင်းမရှိသဘောဖြင့်ကျေစုပြုတတ်သောတရားဥပမာစัจจမင်းနဲ့ရွာဆန်းတာကြီးနဲ့ရဥပမေယချုပ်ပြီးနာဖြစ်လာကြသောနန္တရာများဟုတ်ကဲ့ဗမေစင်များရှင်အဲ့တော့နန္တရာပစ္စည်းနဲ့တမန္တရာပစ္စည်းမှာဘာပဲကွဲပြားလဲဆိုရင်နန္တရာပစ္စည်းဟာအချောင်းမဲ့တစ်ဆက်တည်းအချောင်းမရှိတမန္တန္တရပစ္စည်းကြတော့ကောင်းစွာအချမ်းမဲ့တစ်ဆက်တည်းအချမ်းမရှိဆိုတော့ကောင်းစွာလေးထပ်ပြီးတိုးသွားတာပဲရှိတယ်နော်တမန္တန္တရပစ္စည်းကကောင်းစွာလေးထပ်ပြီးတိုးသွားတာပဲရှိတယ်ကျန်တာအလုံးအတူတူပဲအဲ့တော့တစ်ဆက်တည်းအချမ်းမရှိသဘောနဲ့ကျေးဇူးပြုတတ်တဲ့အနန္တပစ္စည်းနဲ့တမန္တန္တရပစ္စည်းကိုမသိင်ခင်ဆ iam နဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့အရင်သင်ရမယ့်စာတွေရှိပါတယ်ပြီးတော့မှဆ iam ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုသင်မယ်ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုရှင်းမယ်ရှင်းအခုကြုံပြီးတော့ဟောလာအနန္တပစ္စည်းနဲ့တမန္တရပစ္စည်းရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးကိုမသင်ခင်သူ့ရဲ့အောက်ကဒွါရတကားပေါက်6ပါးနဲ့အာရမဏအာယုန်6ပါးကိုအရင်ဆိုကြည့်ကြရအောင်ရှင်ဒွါရတကားပေါက်6ပါးဒွါရတကားပေါက်6ပါးဆိုဟဲ့ငါတို့အိမ်မှာတော့တကားပေါက်တွေက6ပေါက်တာမကအောင်အများကြီးပဲရှိတာအဲ့ဒါဘာလို့ပြောတာလဲအခုဆ iam ပြောမယ့်ဒွါရတကားပေါက်6ပါးအင်းရတကားပေါက်ကိုပြောတာမဟုတ်ဘင်းနဲ့ဆ iam တို့ဓမ္မမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဟဲ့ဒီရုပ်ခန္ဓာမှာရှိနေတဲ့နော်အဲ့ဒါတကားပေါက်6ပါးမြတ်စွာဘုရားရှင်တင်စားပြီးပြောထားတယ်တကားပေါက်6ပါး6ပေါက်6မျိုးကိုသင်မှာဖြစ်ပါလေနောက်တစ်ခါဒီဘက်ကအာရမဏအာယုန်6ပါးဆ iam တို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့အာယုန်တွေအများကြီးကိုအနှစ်ချုပ်လိုက်တဲ့အခါ6မျိုး6စားရှိတာကိုသင်မှာဖြစ်ပါလေရှင်โอเคအလုံးမဲအတူတူဖတ်ကြပါမယ်ဆေခုဒွါဒမျက်စိတကားပေါတောတဒွါဒနာတကားပေါကာနာဒွါဒနှာခေါင်းတကားပေါစိန်ဝါဒွါဒရှာတကားပေါကာယဒွါဒကိုယ်တကားပေါမနောဒွါဒစိတ်တကားပေါโอเค
ပါမေဆွေများရှင်အနှစ်ချုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်မျက်စိနားနှာခေါင်းရှာကိုယ်စိတ်စုစုပေါင်းဘယ်နှမျိုးလဲ6မျိုးအဲ့ဒီ6မျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖျားရှင်ကတကားပေါက်ဆိုတဲ့အတုံးနှုံးလေးနဲ့တုံးနှုံးထားပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါမေဆွေတို့ရဲ့ဆရာမတို့ရဲ့အိမ်မှာရှိတဲ့တကားပေါက်ကနေ ဆရာမတို့ရဲ့အဝင်အထွက်လုံးကြတယ်မဟုတ်ဘူးလားရှင်တကားပေါက်ရှိရဲ့အဝင်အထွက်နှုံးလို့ရတယ်လို့ပါပဲအခုဥပမာပြောတော့မယ်မျက်စိလေးကလည်းတကားပေါက်နဲ့အတူတူပဲတဲ့အခုဆရာမကနေဓမ္မမိတ်ဆွေတင်နန်းသားတင်နန်းသူများကိုကြည့်ပြီးတော့ပြောနေတယ်နော်အော်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှဆရာမကအခုပေါ့နော်ခေါင်းကိုငုံလိုက်ပြီးတော့အောက်ကစာအုပ်ကိုကြည့်ပြီးပြောလိုက်ပြီလေကြည့်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အချိန်မှာဓမ္မမိတ
ye myelon ne ma thin sha la de paw la de da cha mo lo myin sia a yon myo myo go he ri myelon le di a win a thwet lou nai na mho he ri myelon le go ba lu khon le so yin myin si da ga ba ya bi no mami sin mya shin a khu sian ma ga mami sin do ne a me phi lou pi do ma ala pyo ni tin ni de so yin sian ma di dama mi sin do phi de tan le di go pyan pyan mi do cha ni de Eddie got Nibido Mansiama, Bilebio, oh, Hunaga Nibido Ma, the guard chipping like the bono, won't the net than jar like the subazo. Eddie Kajai, Eddie Atama, Siama Nade will win Larry, Rami Suri at them Piaukari. Ajamolo, at them, you muri will win 12 90 heady Nali Wule, Balu Colesu, na, the car pop. Nakali, and then you muri will win 12 90 she. Nabido Shali, Ale Yada, you muri will win 12 90. Kanakogale, a treaty, you muri will win 90. Say, Gale, Gauna, Sura, Twin Jam, you go, Twin Nine Jan Nine. Dajamolo, a new account, a Seku dwada, not a carpal, or a dwada, Nakound the carpal, Gana dwada, Shad the carpal, Say what dwada, Go the carpal, Gaya dwada, Say the carpal, Menor dwada. Opino, Dwada Chabango, Siamago, a lusopiava. Seku dwada, Pumpy. Luvesome, Seku dwada, Dota dwada, Gana dwada, Singwa dwada, Gaya dwada, Menno dwada, Yamalus of Yavashi. Yes, see the carpa, not the carpa, Nakao the carpa, Sha the carpa, Go the carpa, Say the carpa. Yabino, okay. Susu bow, dwara banabashi vale, chow ba, titi yabi, dibema chineshe, aramana ayo, chow ba, usojia ao, you buy yo, a say. Hey, you buy your name, your chimney. That I young can die, you rata, you make him. Oh, what then? Samas, you buy out of Kuwait, you know, Pomali Chavi. Oh, and Poman Chap. ဟုတ်လားဟုတ်အဲ့ဒါလေးတော်တော်မမေဆင်များအဲ့တော့တော်မမေဆင်များအမှယူပါယုံနေကြီးပဲဖြစ်နေเนาะကိုကကိုဆိုကြည့်မယ်เนาะယူပါယုံမင်းပါယုံလဲတတ္တာယုံပြီးရင်ကန္တာယုံပြီးရင်ရတ္တာယုံပြီးရင်ဖုတ္တပါယုံပြီးရင်ဓမ္မယုံဟုတ်ပြီเนาะအဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်ရမယ်ရှင်တော်မမေဆင်များစလုံးပေါင်းလေးများလိုက်ကူးကြည့်ရင်ကူးလိုက်เนาะမြန်မြန်လေးပြောပေးမယ်ယူပါယုံရဲ့အောက်ကတတ္တာယုံ ตาเยตาดุยณรงค์สิยีฉอยุปายุงปี้ตัตตายุงตัตตายุงเยอกะเยเมซอยิงกันตายุงกาเงนับพี่โลชิงยีดิเบกะนาเงเยทาอุฉะยีฉกันตายุงพี่โลชิงยีรัตตายุงยากอกเยตะยีฉตารัตตายุงพี่โลชิงยีพัฏฐปายุงตุยโทพะอุฏฐุยีฉพอพอพี่เนาะนาว ถ้าวนไปเลยิบไปได้ถ้าวนไปถ้าวนไปเยชาทาพุทธัพพาพุทธัพพาไม่รู้เนาะพุทธัพพาพุทธัพพายงแล้วก็จายธรรมายงดาอุชัยมะณรงค์สิเยชาธรรมายง
Jupayon, Tatayon, Gandayon, Ratayon, Puttapayon, Dhammayon, Dhammayon. Okay, that's all you have to say. I'm going to tell you. A sin, a tan, a nan, a yada, a twig, a tea, a twig, a jam. Okay, now, Samaru Pawinjama, missing and meaning the mia, sing along, Pavale, Rupayo, Nane, Jaja the mia, then along, Tadayo, Nakane, Nanshu the mia, then along, Tandayo, Shane Sadi the mia, yada along, Radayo. Pone dweeti the mia dweeti alo, potapayo. Sing it dweeti and the mia dweeti alo, tamayo. So, you know, ayo banabashi le, chaupa. Tapi, drala chaupane, ayo chaupa. Samaro taisami, soloshi, a chini mepe, say, sendani, chetarabo, a kudi, masusao, a dpdf, fine, samyana sapo, sachivame, ramisunya. Samyana sapo, sachivame, no? Pami, any manchimeno, say aqua cleema. Nandra piacini, the man nandra piacis of your yetari. Okay, Rami Sumyashi. Rara chaupane, ayon chaupa, nakutai sai mavi. Daisine kajalushi, Samaru di bema, say Saint and Lady, Pietavino, say Saint and Lady Pietara chivame. Aposon sajangli ujime, Sakudara lucore me lonely ye, Yupayon lucore a saintly ye. ตรุณะคู่ใต้ใส่ตัวได้คําพิดตัวได้เสยเส้นแดงโหดีใต้นี้เวพะเมเนาะปะเสตันนะมะสะโยเอาพี่เนาะปะเสตันนะมะสะโยซาก็จ้ะတော့อตุตุฤาเวนี่ขนะลงสิไปมั้ยตุตุฤาเวสรซะพี่รู้สิยงโซราแล้วณะลงสิไปมั้ยอตุก็อวบ่ตะลงมั้ยสุมั้ยตุตุเวสรโยสุจิอ่ะอ๋อ ပါစေတနာမဇယောဟုတ်ပြီနော်ဆရာမကြီးအဲ့ဒါပါလေနောက်တော့သင်ပေးမယ်ရှင်နော်လောလောဆယ်အဲ့လိုလေးပဲဖတ်ထားကြည့်မယ်နော်ကဲဟုတ်ပြီဆရာမပြန်ပေးမယ်မျက်လုံးလေးကိုပါတွာရလဲစက်ခုတွာရမျက်လုံးလေးနဲ့တိုက်ဆိုင်လို့ရတဲ့အစင်းမျိုးမျိုးကပါအာယုံလဲလူပါယုံသူတို့နှစ်ခုတိုက်ဆိုင်တဲ့အခါမှာဖြစ်သွားတဲ့စိတ်အစဉ်တန်းကိုဆရာမအိုဆိုပြပါပါစေ တဏမဇယောဟုတ်ပြီဒီတိယပြီနော်နားလေးကိုဘာလို့ခေါ်လဲတောတဒွါရတောတဒွါရနဲ့တိုက်ဆိုင်တဲ့အတန်မျိုးမျိုးကိုဘာလို့ခေါ်လဲတဒါယောတောတဒွါရနဲ့တဒါယောနဲ့နှစ်ခုတိုက်ဆိုင်တဲ့အခါမှာဖြစ်သွားတဲ့စိတ်အစဉ်တန်းဆရာမအိုဆိုပြပါပါတောတဏမဇယောဟုတ်ပြီနော် အဲဟုတ်ပြီအဲ့တော့အပေါ်ကစာကြောင်းနဲ့အောက်ကစာကြောင်းနဲ့နှိုင်းရှင်ကြည့်ပါဦးပင်နာလေးပဲကွဲပြားမှုရှိလေဆက်နဲ့တောနဲ့တွေ့လားရှင်ဆက်နဲ့တောနဲ့ဒီနှစ်ခုပဲကွဲပြားတယ်ကြံတဲ့စကားလုံးလေးတွေအားလုံးအတူတူပဲเนาะဆက်နဲ့တောနဲ့ဒီနှစ်ခုပဲကွဲပြားတယ်โอเคနောက်တစ်ခုဆရာမတို့ဆက်ကြည့်မယ်နှာခေါင်းလေးကိုပါတွာရလဲကာနာတွာရအဲ့ဒီနှာခေါင်းလေးနဲ့တိုက်ဆိုင်တဲ့အနံ့မျို
ังโมปูโซปยาวาปากาตันนามาซาโยโอเคอาพี่ยินอปอว่าสาจองนี่เนี่ยใต้สายยินบาลีเป้กวยปยามุชิเดกากาลีเป้กวยปยามุชิเดจันนาริอาลองตุตุเบ้เนาะตุ่ยล่ะရှင်ตุ่ยเด้เนาะโอเคนาวตะคู่เซมมาโรเสร็จจิเมนาวตะคู่ชาลีโหบาลูขอเลยเซ็งวาดวาระเซ็งวาดวาระเนี่ยใต้สายโนยาเดยาตาမျိုးမျိုးโหบาลูขอเลยราตายุงตูรุณคู่ใต้สายเนี่ยคามาผิดตัวได้เส้นสินดั้งโหสุปะวาปาสีตันนามาซายุงทบีดาဖြင့်ยินกวยပြတာบาลีပဲရှိတယ်ซีซีလေးပဲกวยပြတယ်เนาะจันทร์เนี่ยสกะลุงนี่อาลองตุตุပဲရှင်းနောက်တစ်ခုဆက်ကြည့်မယ်ကိုလုံးကိုတယ်ဘောบาลูขอเลยกายาดวาระကိုလုံးကိုယ်တယ်နဲ့ထိတွေ့လို့ရတဲ့အထိတွေ့မျိုးမျိုးကိုဘာလို့ခေါ်လဲပုထ္ထပါယုံဟ
Okay, tu ro nak ku dah sai ni kah ma pi tua ni sih sih dan ku supaya apa? Ba ga dan na ma sa yo. Kau biar mesti dah bali bela ga. Nampak macam mana ro le? Sih ko balu ko bale menolwa ga. Aduh, senja tui tua le tui jam yum yo balu ko bale dema yo. Tu ro nak ku dah sai ni kah ma pi tua sih sih dan ku supaya apa? Ma sa yo.ตู้เจ้ารถถ่ายรีเวพเจ็ดเอมาซาอยู่เอาปีเนาะโอเคว่าไม่สัญญาชีเสียมาเบี้ยวเจน่ากาเสียมารู้มาชีเดตราราชาวป่าเสียมารู้ป่าวิจิมาชีเดอายุชาวป่าสัญญาสัญญาได้สัญญาไรชิ้นนี้พี่ตัวเราไม่หอบผู้เชี่ยสัยเดตลงมีตลงตลงมีตลงตลงมีตลงสี่กาสี่กาสักกาสักกาพี่ตัวบาร์เรอเอราโกบาลูขอเลสุย we did say sin เอราบาลูขอเลชีWe ti se sin dan. Hopi no, dwa mi sin ya. Siamaru ma shi de dwara ne, pa wengi ma shi de ayon ni tai sain dwara. Elu se kli de pi dwaro siama yi, siama piyo ra pa ga ba le, se ka ba le, ta nga ba le. He tori ya ba le, ka ga ba le, si ka ba le, da li de tibu lo la vi. Tibu lo la vi suro, siama dwa mi sui ru tibu lo de chao ya u au na di ma.เปลี่ยนมีรอมาอะไรมาเนี่ยมาเปลี่ยนลีดีเราตู้เย็ดได้แบบพี่ส่งลีดีกูเปลี่ยนยาทาบาร์เนี่ยแต่เจ้าดูมาไม่สวยตีนันตาตีนันตุ้มยาไล่สัวรอมาพี่ป่าเลยใช่เอาปูจีเมนอโอเคไล่สัวบาร์ใช่ป้าเป็นซาดวาราเวซันป้าเป็นซาดวาราเวซันโอเคพูดถูกต้องเข้าสู่เมนอทำมาหนึ่งจุดออกมาสัวยาเอาป้าเป็นซาดวาราเวซันป้าเป็นซาดวาราเวซันป้าเป็นซาดวาดาวิซันยาบินเช่เอานะก็เสียมากก็ต้องเข้าแต่ดีเมย์พี่กูพัฒนากูทัศน์ว่ามาตรงเก่าสุสุบังลีเก่าสุดเนาะแล้วทุกแต่ดีเมย์เซ่เซ่คู่เวียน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 ยาบินเช่โตโตตาเวียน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 โอปีกากานาเวียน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 โอเคสีเซิงวาเวียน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 กากายาเวียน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 นาตันติเรนะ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 เสียมาตันบีระตะเขากว่ากูสวามาตรงกับลีกับเนาะโอเคแล้วตะกะมามโนทวาราเวสันมามโนทวาราเวสันมามโนทวาราวิสันมามโนทวาราวิสันมามโนทวาราวิสันสาโซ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 ยงตถาโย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 โอเคมามิเสตินันนาตินันตุเมียสยามารุสกะลงอโตลีดิเยปาลีอตันตั่วลีปอเนาะอชีโกตินพี่ตั๋วบิชิดีตะคาปาลีเนี่ยเมมาร์เนี่ยต้วยพี่รอปูซอมเนาะโซจิยะอองปาปินซาตวาดาวิสะปินซาตวาดาไนซินจินโบเซเซเซคูเวียนญินติเซโตโตตาเวียนจาติเซกาคานาเวียนนันติเซสีเซงวาเวียนสาติเซกากายาเวียนอายุงโกลักขันโตเสกนาตันติเรนะอายุงโกสงสันท่องนันโตเสกมามโนตวาราเวสันอายุงโกกามกังสงเพียโตเสกสาโซอายุอิยาตาโกเชหงพิคันสาโตเสกยงตกายุงโซนาไลปิโซอิอายุงโกคันสาโตเสกโอเคตบามิสิญญาရှင်အဲ့ဒီမှာဆ iam ပြင်ကျင်တာလေးရှိတယ်เนาะကာကာယဝိညာဉ်ထီတိစိတ်ဟုတ်ပြီเนาะထီတိစိတ်ဆ iam ပြင်ထားလိုက်မယ်နောက်တဘာမိစိတ်တို့ဘိုင်ဘာမှာတင်ပေးရင်ဆ iam ပြင်ပြီးသားကိုပဲပြန်ပြီးတင်ပေးမယ်เนาะ
Kakaya wenye titi se. Now, dia nak tanjang ke tan tan diri nak nak ajar ok tan betul sayang tan diri nak siapa dah leh oh, bami seru pinbi mana, pinbi mana baca macam pinbi ni, lolo zero ke sisi deh halibe yang padam eh no, hobi pa pensa dua dah wezan hobi no. Pinsa dwara nai sinjin do se siyama we patya me no se seku wenye mienti se to to ta wenye jati se ka kana wenye nanti se zi zewa wenye sati se ka kaya wenye titi se titi se biro shiyin siyama ro ayyama po no jare ma taku jane tan tamte sai ayongo lekhan do se ada di tempat ni, di jalan macam apa tadi ni? Di loh sini, na tanti rena, ayongo songsan thaulan dosai, ma menon dua rawisan, ayongo kaum kaum songkian dosai, zazo ayongi yada bu sini hongkin kanza dosai, yong dada yong zo naulai bizo I ayongo selek kanza dosai. Hobi, kami semua, ero sama roji me no, ji me sura. Di mari semaru masih de dua raja bayi semaru pawai je masih de ayun cabai tadi saya de kama di lo saya sendan ni piatari piatari saya sendan liri ne pada biro tu ye day beli dia ala tu ye tanpa beli dia belu kole na biro tu ye day beli belu le sura liriu sema piopia ma bono piopia me sura dua macam macam sema piopia me me ni longli apa dua rale seku dua rale ni longli ne tadi saya lo ya le ayun apa ayun le rupa ayun. Turun aku tak sayang lagi surane. Pertama usang pa sura sekarang lomli cipta pa. Kira deh, no, ramai semua pa. Pa sura kapau pelarane sura. Ama pagi me pensa dua darwisan, pensa dua darai senjen dosi. Lomli tak sayang lagi surane. Pensa dua darai lukore ngadua darai. Ngadua darai balik le soin siapa ujita no. Seku toda kana sewa kaya. Kaya lu korai, eri ngah dua raga ni, bapa le lu hiensong songsan lagi deh, no? Oh, bapa le supir hiensong senjian lagi, eri aku bapa lu korai, ba pensa dua raga wezan, pensa dua raga nai senjian dosai, eri sekali le cobi dua yo, ni long li ne, juba yo ne, tak sayi nama lu, ba sayi li pi boleh soye, se ku wenye. Nianti se, hobi no, pasai lipi pola se ku wenye nianti se, okay, siapa ku, hala, siapa yang nyalong li ye, tambah mesiru ye, se ayong li ye, tak sayne li, tak sayne, tak sayne, oh siapa di mana meli di tu ini ari no, hala, ni miso, oh nak kacau si, oh nyati dah suite, nak kacau si momo. Nak kerja lalu sih jodoh, oh sahaja di sini, mana metu kau keliru pon, nak kerja lalu sih black candy, terlalu liru tu ni ada. Enak bahasa itu dah le sorang, sekuwenye nianti se, okay, nama ni le niene ti le ti dah le, okay, alam ni le pon. Terkadang sebab macam ni, awak macam ni le, pada dua rasa sorang nali ye, pada yang sorang atang li ye, turun nak kuda sahnye kerja lor, sekuwenye ye awak nali mah palu ye dah le, to. Toh surah ga bale soye siyama ruye ao maji lai ba Toh ta wenye jati zi Hopi no Na li ye atan li ye tai sa nye kha jaro ba si pi toa le Toh ta wenye jati zi Ok shi Naru kha jaro shi Siyama ruye kana dwara ne ganda yo Kana dwara surah nakao Ganda yung surah anem miu miu Nakao ne anem miu miu ne tai sa yo Ba si pi toa le soye Kana wenye nanti se. Oh, di na liya mui de. Ah, di na na lai da. Di na ngale belu ma ra makana mu mu la ma mu la vi. Di lu miu li di po. Na le na ne ti le ti de se kli di ti la de nanti se. Na ka se chi me. Se wa dwa la so re sha. Ra ta yong so re ya da. Turo na ku tai sa ne ka ma le. Pa se ki de so yi. Se wa wenye sa ti se.
Samaro, salade, yada nepata biroma, di yada lia chure, chine, pane, kare, sate. At the lumio, yada tidia sickly, chilavare. Narbu sachime, kaya dwara sore, kolong gure. Porta payon sore, dreti. Kusori, siamaso, yeramisunia, tango ma tangaro, tango yet, dreti poshi. Kusiama, nebiroma, bopin lika biro, you like de soye. Siamaya leka kaya dwara, bopin lia, porta payo. To my mare a tea tree, Siamma Pinny, you know. Okay, Siamma Adloma Hopene Siamma Nibido Kuleko Beko, kind like their solution, and Tibeca Kaya Dwara, Tibeca Lavi Tida, Potapayome. Oh, less role, pure kaja, pure, you so in Marinia Mari. Any tea tree, little tea like daily. And our Balu Colesso, Kaya Wingy, Titi Zay, Hopino, Kaya Wingy, Titi Zay. Narka, Siammaru, yes, say, Mano Dwara, a tree a gem, you murio. Preacher like their Kajayano, Siamaruria, and now buying us safety Pietari. And I don't know buying us Name Lidi, Tema, Siamma, Sepio Meshi. Lolo says, Siamma, Yinzon Pio like Daddy, Bari, de Soy, Pansur is a galoni upio bidavi. Bido seto kazi kasure, Maloni upio bidavi. Opino. Okay, Ramisemia, she a pali de alo today. Pansure pinsa dora was any alo today. Bido ma. Koye Twara ne Kopa Winje Mashide Ayo Matura Pietre. Now do the upchete say diabe Matura. Do the upchete say diaro bari pietale soye Seku winye Tota winye Kana winye Sewa winye Kaya winye. Okay, Namalu Biome soye Chipiono Yinti say Jati say Nanti say Sati say Titi say. Any sick lady, Chetareno, any sick lady, Samaruma, Chetabari. Okay, at all, and no sick lady, the lone pie, the lone cho. Now, Kaja, you do that sign and not the lone tap him, eh? Or a chila me, the arema. Setonga, Zika, you know, man, not a tap you to say in a mere valley. Then, but they sign, hope you not, them they sign out of Ramisumia, Dimama Bo, Mapadi, Erodima, Jenny get out, Sam, and only tap him, did I even not how like? Then, so let them they sign out, are you mo, lekan like that, you like that. Samaru, Mine, Ayon, Jare, Ayon, Nanshude, Ayon, Sare, Ayon, Titre, Ayon, Otua, lekan you like that. Lekan let you be thou, any sickly a choke, Ayo. Choke up, be the Kama, then you know my body, the bolale, Naji. Rila, Naji, Naji, Ajaro, Samaru, Duma, Yetari, Tanti, Renna, Ayongo, Songzan, Tao, Lando, say. Sasama, Lekantari, Yari, Wupale, Blumule, Subido, Songzan, Tao, Lande, Siglia, Tapido, Chipore. Pilepia, Bio, Ali, Siglina, Choto, Bio, Nauka, Sigli, Gilame, Bali, Bolale, Ma, Lidi, Dridono, Alo, Ma, O, Dima, Gilado, Mano, Dwara, Wizan, Ayongo, Kaum, the Kaum, Songpia, or say. Bile bio, Menodoran say, Di Ayoma Gauni, Di Ayoma Gamu, Di Ayomo Nitte, Di Ayomo Nittefu, do a sumpia chappy like go. Sumpia chele chappy, do your eddy sickly a chowdar, chowdar or not a sick bolare valley, za, so, soya de pejiva, Ayo e a yadago, shame home key, canza do say. Saso Amenodora with them at Wakaune Makamu, Sumpia Chachala did it. Tup Sumpia Chachale Bomamu Divi, Samaru, like be Kanzavi, Obino. Adima, like be Kanzare Kama, the Chua Makaune, the Bone Kanzari, the Chua Kaune, the Bone Kanzari. The Chodo Durian, the Longway Makamu, Solushi, Loba Doda Mohari Pip, be Kanzarabo. The Chodo Durian, the Ayuna, but the Bina Longway Gaune, so you know. Kudu say di pipido, Kanzara bo. And look, Kanzara say di, the lone Kanzara mobu, the lone Kanzara, not the lone Kanzara, not the lone Kanzara, not the lone Kanzara. A shame, honest, that I said I Kanzara mo. Do ye name me so look the matter, no? Bido Masiama, Balu Kanzara, Balu Pide, Surao, set them be me. Okay, be let be your Eddie so lady, Kanzara, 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 be quite a dainty set Kanzara. Kanzara, Kanzara be your Eddie sick lady, the lone me the lone choke daughter. Chole choke be thou, Badu Lele, yo. Yomau asaltem apachiba barele yo, tata yo, so no like be so he are yomo, settle canzado say. Okay, Bane Lather and Dule so ye, Siamarua, Chojin little longo aya baya sari, Sara Chojinia Gonavi. Gonavi, we make a green emari, Chin the Lolo, Cho the Lolo, Lisa be canzani are so basso, Era di Bane Lather and Dule so, tata yone, a Lather and Dule. So canzabi da ayo a tree a jelly go.
အဲ့ဒီတထာယုံဆိုတဲ့စိတ်ကလေးကဆက်လက်ပြီးတော့မှခံစားတာပဲဖြစ်ပါလေ။အဲ့တော့ဇောနောက်လိုက်ပြီးဇောဤအာယုံကိုဆက်လက်ခံစားတော့စိတ်တဲ့ရပြီနော်ဓမ္မမိတ်ဆွေများ။အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ဟောထားတာကဆရာမတို့မှရှိတဲ့ဓွာရနဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှရှိတဲ့အာယုံတွေတိုက်ဆိုင်တိုင်းတိုက်ဆိုင်တိုင်းအကျိုးမဲ့အချင်းကြီးဖြစ်မသွားပဲစိတ်ကတလုံးမိတလုံးတလုံးမိတလုံးတလုံးမိတလုံးစီကစင်ကဆက်ခါဆက်ခါဖြစ်သွားတယ်။ဘယ်စိတ်ပြီးရင်ဘယ်စိတ်ဖြစ်တယ်ဘယ်စိတ်ပြီးရင်ဘယ်စိတ်ဖြစ်တယ်ဖြစ်တဲ့စိတ်တွေဒီဖြစ်လိုက်ချုံလိုက်ဖြစ်လိုက်ချုံလိုက်ဖြစ်တဲ့ချုံလိုက်နဲ့မယမနာဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုဆရာမသင်ပေးမှဒီအနန္တရပစ္စည်းနဲ့တမန္တရပစ္စည်းဖြစ်ပါလေရှင့်ဆရာမဒီနေ့ဒီလောက်ထိသင်တာကိုမှတ်ထားပေးပါမနေ့ဖန်ကြရင်အဲ့ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုဆက်ပြီးတော့ပို့ချသင်ကြားပေးပါမယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဖခင်သခင်မြတ်တမ်းပေးဝေကြပါစို့ရှင်မနေ့ဖန်ဆရာမတို့သင်တန်းရှိတယ်နော်မနေ့ဖန်ရဲ့တပတ်ခါရဲ့နှစ်ရက်စနေတင်းတွေနှစ်ရက်သင်တန်းရှိပါသေးတယ်ရှင်အားလုံးနဲ့ဖခင်ရှိခိုးမျှတမ်းပေးဝေကြပါစို့ရှင်ဘုဒ္ဓဂုဏောအနန္တောဓမ္မဂုဏောအနန္တောသံဃာဂုဏောအနန္တောမာတာပိတုဂုဏောအနန္တောအာစရိယဂုဏောအနန္တောဟုအနန္တကုန်၏ကျေးဇူးရှင်တို့ကိုဝိနေဝနာမိယိုတိမြတ်တို့လက်ဆောင်မူ၏ရှင်ကိုယ်ဘောဘာဤရှင်ဗျာအတ္တဝရစအမိဟိတထာနံပဏိတံတုပံတပိတနာနုမောတံတုတတမတိတိကာမိနောယနေ့ယခုပဋ္ဌာန်းမြတ်ဒေသနာတော်ကိုနာယူတင်ကြားလေ့လာရသောကုသိုလ်ကောင်းမှုကို၎င်းတင်နန်းတွင်ဤတင်နန်းတွင်အမမေစေတနန္ဒတင်နန်းသူများတရားဓမ္မနာယူတင်ကြားနေစဉ်အတွင်စောက်တည်ထားသောသီလကုသိုလ်တရားဓမ္မများနာယူတင်ကြားလေ့လာသောဓမ္မတဝနာဘာဝနာကုသိုလ်ယခုကဲ့သို့တရားဓမ္မများနာယူတင်ကြားလေ့လာနိုင်ရန်အတွက်ဝိုင်းဝန်းစီစဉ်ဆောင်ရွက်လုပ်ကိုင်ပြီးသောဝိယဝိဆောက်ကုသိုလ်ရှင်တို့၏သီလကုသိုလ်တင်နန်းနည်းပြဆရာမ၏တရားဓမ္မတို့ကိုမေတ္တာစေနာဖြင့်ဖြင့်ပို့ချတင်ကြားပေးရပါသောဓမ္မဒေသနာဘာဝနာကောင်းမှုကုသိုလ်အစုစုတို့ကိုအားလုံးကြားကြားသမီးများအမြတ်မြတ်မြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်သောတာဓုတာဓုတာဓုအားလုံးကြားကြားသမီးများမြတ်မြတ်မြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်သောတာဓုတာဓုတာဓုအားလုံးကြားကြားသမီးများမြတ်မြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်သောတာဓုတာဓုတာဓုဒါနန္တတံဓုတတယသီလံရခံဓုတပတာဘာဝနာပိရတာဟွန်တုရခံဓုသာတနံဝရံကိစ္ဆန္တုဒေဝတာကတာတာဓုတာဓုတာဓုယနေ့အခုကြားရောက်လာတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကိုစိတ်နှပြချမ်းမှချမ်းသာရေးကြောင်းချုပ်ပြီးမဲ့လူရဆန္ဒများအားလုံးပြေဝပါလိမ့်။ယနေ့နောက်ရသောပဋ္ဌာန်းမြတ်ဒေသနာတော်နှင့်ယနေ့ယခုဘဝနှင့်ကြိုးစားပြုလို့အားထုတ်ရသောဒါနသီလဘာဝနာကောင်းမှုကုသိုလ်စုစုသည်ဓမ္မမိတ်ဆွေတင်နန်းသားတင်နန်းသူများအားလုံးတို့မက်ဖို့နိုင်ပြန်ရောက်ကြောင်းပါရမီထောက်ပံ့ကုသိုလ်သူများဖြစ်ကြပါစေရှင်။โอเคธรรมมิสีตินันทาตินันทุเนี่ยไปต่อสุนี่ปิสงปะสิเนาะเจซุญาติมาเลยရှင်เจซุติมาเลยญาติมาเจมาเจซุติมาเลยเจมาอีเตศีตาโอเคอารมณ์ตะตามิงลาบาရှင်